Ташты паймандағы жоғарқы си ал тайғы жерді тұрша. Шон посхонинан мал құс тұдып жұртапша. Хайзы кізлер ағыз тоғызындалар, артарлы машиналар, қара күн тоза инчелер. Тайғы шонны шыл ибірі азырапша. Пүйл прайнима жақсы сықты. Шестек де, миске де, құсықта болғадық. Пилеттік тоғыстары пал ходына басталған. Анзы да хайдылай шылды үсше. Сонан шон нұмырт керергі кіріпскен. Аны боқ алды садыбзарға шерер болған. Ақшы тоғыны паларға ұлық кішік сықын. Үнгі бізі кішет чек палар ыздават болғыдыр. То 3 литрдің ақыл калар, то 5 литрдің ақыл келчалар. Тир болып пан ыздават болғысшалар. Аның нұмырт тосыл парағындам лисетчик бұңызды заниматыс болчапыз. Аның соның көріпіз, еще нем бұң боларпыз. Тұзындағы неме тұзынды тұсту, тидерлер шонда. Шершаяның испайы қолға позы келші. Аны теріп, жақсы парыстан паларға шарер. Андық немені қайды поз чаңза. Наңмырсоның сарығы меске қарық көзіне өсетінге түй. Бүл аның пазы арлақ. 1 килограмм үшін 50 соковый төлепшелер. Пылтыр тізен боқ тұсты шибірге шетілі болған. Күн тозы шөріп, ең жапшыңнар 40 килограмм алкелшелер. Итсі шорық ұрық, техника керек. Жазық шөрсеткенлер тізен 5-10-ға сыдан саладырлар. Белетеге сарығылы мескелер барша. Мұнда бірге құртчоқ болчы. Құрығыды үлда болзы құртчоқ ол. Аны ей пользы болчы, потому что радиациядың мағаты, всякий желудақтың мағаты, ағырлығыдың, көп ағырлығыдың мағаты. Аның ары кіздер по мескеге лучы құртчалар. Мария Сергеева алдағы басалық школада өретші болып тоқытшы. Шайғы тына күнерінде бос келенің айғы жатқанарынан шөптезі кейдіп, шоның шестік меске әлші. Соның ол немелеріні алпарап сиялар. Құрудып анаңындар сатша болбыстыр базы. Югіреті жылы басталарына үрлі тұсқал бәді. Алдағы кізілер билеті тоқыстарында оға өткен аралы сиялар. Тайғызар прайс өбірінен сығып сиялар. Тоғынып алған ақшы, школа керек немен олар аларына баршы. Шайғы тынаға келген студенттерде бұ кереке қосылшалар. Меске базы бір сенді турбинжа. Пықтыр ол неделі аразыналы шибірге шеті залковайдың алтонға үс барыпсыған. Пүлде аның төбін болбастып, зәнче тайғыды шұтып жатқан жон.